No tsis ntsim, no tsis ntsim li cas. Tsis mam xav yom. Noj qab nyob zoo, hnub no kuj yog hnub vas cas thiab, zoo lub sij hawm thiab peb mus thauj quav nyab los pub los rau nyuj noj no tab sis mas tav su lawm ces los sab sab ces peb los tua qaub noj. Peb los tua qaub noj na, noj qaub qab tshaj plaws li. Tshav kub kub thiab mas noj qaub qab tshaj plaws li lawm, peb nyob peb thooj nag mis no. Tshav kub kub mas peb tua qaub noj na. Tam no noj qaub qab tshaj plaws. Me ntxhais puas qab me ntxhais? Puas qab? Qab tshaj. Qab los? Noj qaub ua si. Yog lawm na. Noj qaub ces yeej ntsim, yog sib tham los yeej xav sim, nej hais kuv yog thiab. Lawv mas hais lus muaj ceem tshaj plaws li. Zaub no thiab na, kib tau cov zaub xyaw qe no thiab. Ntxim qab kawg li, tab tom daus kiag yog coj mus noj. Tab tom daus kiag cov zaub xyaw qe ntawd yog coj mus noj na. Noj mov ntxuag, muab lub tais los mam li hais. Qab tshaj plaws na. Ntawm no yog tais qaub thiab. Tais qaub thiab zaub thiab, zaub xyaw qe thiab, mov thiab. Qab tshaj plaws li lauj. Noj su na, nej twg tsis tau noj su los nrog peb noj su. Tus twg tsis tau noj su los na, los nrog peb noj su na. Qab kawg hnub no tuaj mus thauj quav nyab rau nyuj noj, nyuj tsis muaj quav nyab lawm. Los txog tshav kub kawg li los ua su noj. Tus twg tsis tau noj mov noj su los nrog peb noj su na. Tus tim no tseem rov qab tuav ib phaj lub phiab thiab yog ib lub phiab qaub thiab na. Teb qhau no. Noj mov ntxim qab kawg li na. Me ntxhais, koj noj qaub puas qab thiab os? Los? Qab thiab los? Koj yeej tsis khoom teb kuv tag nrho li os. Zoo nkauj kawg kiag li. Tua qaub thiab. Cov no ces tib co muaj txiv mis tas li na. Muaj txiv tas ces txiv ces yog txiv mis xwb. Cov rau lub mis peb tsis pub nrog peb noj lauj. Los koom tau na.